Kiambo tekeno kwa ino onto no kango wa Kongo liantotela mono wa mwane no mono wa leke no mono wa konde no mono wa tekolo no madi ya masamba manga sengene na mwangi antango mundingeto ya kikongo kiako kiangani kiako mbota kina mwedi mbota mono kikilo ya iza tumbulu ila mnandinga ya kikongo mwana mama mwana sediandi mono ndo au kikilo omumbembe ansala kimpovi kya Kongo mono kikilu mwamundingeto kikile kikongo izolanga to mavovela ngizi didi akampasi voto amokena kaka mwamundingeto ya kikongo uno kwa kitata ya kimama ngizidi endingeto ya kikongo imwao kikilu ngizidi mokena ngizidi mokena kikilo awei luna kiambote mono kikilo kwako ngina kiambote muna lulendo lwa mfumu nzambi utakutovana moyo utakutovana ovimpi wambote ili navo mvutu ili funda dia matondo kuna kwa mfumu nzambi ngina yevuvu mpe oyeno lukunda andanga luna mavimpi ye makanda meno kintoadi ingeta ngizidi pasivo ya mokena ya kitata ya kimama mwana ndumba mwana toko ediambo ngizidi ovava jambo dita didi kwa yeto twa utakala yeto wana makento yeyeno mpe akitata lwa utakala ovo wadi utila kwa kukala yonkento ankakangatu nkento wafwa yovo yakala wafwa yovo lwavambana wantu vo bavambanene yovo umosi ofwidi umuntu uneluve lwavangulula ezingo kyani kina kitadidi vo mama manzola kiwao kwe iwaona wow kwa yetu twa utakala kiakala mwana nkento kiakala mwana yakala kiakala ngudi kiakala se vena mambo matatu tufete toma tadilanga vungi wa mwana nkento tambuluidi oyakala wa utakala yavovela diokala idiodio diambo kantingizi didiaka vungi wa mwana nkento otambuluidi oyakala dia utakala vene mambo matatu ediantete fete toma longa kikilo enchongo zako enchongo zako ongeyo tambuluidi oyakala wa utakala enchongo zako fete toma zolonga wasingikazo watula zovanankatika fulu kiandi kadi bevovangavo olongo lwa uta kilufuangako disongelevo elo enzola ina ya utakala kanikutu bavambanene vova vokafua omosi ofwidi kenavo diaka kanti vovambana bavambanene zayanga ovo enjole ya ina enjola ya mana kwani kanti vena kaka yomuntu yovo wantu okubaikanesanga idina vongewa mwana nkento toma tuntomatumaku wawamono madi ya masamba manga sengene na nginavova kikilu toma tuntomatumaku wangwa enchongo zaku tomazo singika solanga efulo fete tudila enchongo zako kadi muntu anya ontono una enchongo kanti vekalanga enchongo zinababokelele nchongo za kimbevo kadi omwana yakala ndio yongeye otambuluidi oze ovo wa utakala ngatu mwana mosi ngole ntatu ngia ntanu koncho una ukungwanina wa utakala bavambana yonkentwani bautaya ndio wana kanchitu zayanga utula munantu akuvo muna palaki ovo muna telefoni bebokelelanga muna kimputulukezo yovo muna kifalansi muna kikongo tubokeleleo palaki muna palaki kya mwana yakala ndio yo enomba kyankentwani bauto wana kyangudia wandani
nanga kala kaka kikala. Voka bavambane na kwa ukovo muna nkaka ku muna segia ku kyangwa ku ngatu enomba kala kikala muna palaki kya yakala diako. Ovo o número muna ki putulukeso muna ki falanse numero muna ki Congo nomba kala kikala dinavo mokena bekala mokena ngatu muna zayavo ongudi vonsatu akima kavuidi vo wana bakinu bakete kima kavuidi kya wana ni bokela ki bokela sede awane au kutonchido kwaku mafuadi mafuadi okwaku gela kita gela ngalongo mita kovava umafuadi okwaku kuna sikola maseba bokelesi wa mono kine intangwa kungale ndiko kwenda bokela ke bokela kadi bauta kala ungewa mwana nkento otambuluile yakala idiodio fete kala yonkuma tulvyokele edianzole kulendisa vambula nzolako yowana kutaguta yowana ayakala diako enzola sungula kutobana obana vokwa ngeye kikilo vokwa sedia obekalanga kulendi vange mvambudi ya ina kovo owana ku yotoma lunga yotoma vanango madia mambote owana yakala diako bembola madia mana makondo mfuno mana mansuka nzungu mana mayantikidio zina kala imama na ya ubafuanukini Siku kulendisa uvangilako madi ya masamba manga sengene na utatu mavova kulendisa uvangilako kadi otambuluidi oyakala unakala yowana ediantatu uvowana kuna kwangua obekalanga ongeye nkento fete gindulanga mpe munantoa kuvo yuvusanga ipape entsuka ngonde kinavo obaki dikala obaki bafiti dikala kunasalo awe kwa wano olendele kotuika ekiume ngeye wankento fete gyuvusanga fete zayanga vo kavana vo kaveneko Siku munavova kwa yakala wa utakalavo mono wana kukizolangako ntaunza onzo wabatu ikilange njibu voka batu ikidi njimbu kwa kuba kunda baki lo sedia we yandi ndio yonge una yandi luido yeno aki mama kwa yeto mvovele kadi ovavana yakala kikala bokelela bekala mokena yongudia wana ngeo kwa kunontima ufuasukiti anga tubakinu kwa untete kinzola bakinu kwa untete nzola ya wana kaka inafu ya yao ao olevu nkento yakala ya mananga ya sadila kaka emoko kya wana lutekelo matu luwidi yeno mpya kitata mpilamos votambuluile mono madia ya diutila kwa mekala ngina ye yowaname watu zola nango mono kutumadi yambe watu votu zola nini ikuvovesa vo wana mengina ya ubatambuluidi kina tuzola nini untudidi munanzo wako enlonga waname tambudila kekikadi kovo kina nkota munanzo wako ikumini vo funana wano bobobena mpe osao sao mpe kadikanga sao mpe kavuikanga osao mpe kavangila ngena epapa kanti kina wanzola kwaza okovo yinchuswe maki mame mpengina mawa watonda owana obaba nangase yibako kadi mono ngwao ingina yongei owana mpevo kwa mono bekalanga tomba ya basisila nkatu omaya kala mekalanga vo bano bobo kibazo lele kwa mamunzo ame benda kuna kwa masemao benda kwa papa epapa kamvuka zampileyo
mvuke zozo kebetelako Siku. Muno madi yangita vani Siku voba kidio nkento wa utakwanikala ngeyevo oluako munzovo owano bobenesa benda koi nsusu ankento diatanga yowanani Siku unakula owana ankento akumunanzo voba kumini kwa ukala se mbuta za wantu mbuta za makento munzo ntumpasi ovavana diambu diankaka kanti voba kinu ntete bimbana Siku kwa ino akitata edi anzole enchongo zeno mpe lutoma singi kanga lulonga mpe yeno mpe enchongo zeno enchongo lulonga kadi yeno mpe akitata oko kumpe mambulu kutuvanganga ukuza kumvana onsiku vo momo pala kikiako kizolele kutumona enomba kya sedia wana koko papa wana ngina bawo vava moko wawisa kungwana sebenadi yao vodi ambu wao kwenlanda ke momo pala kikaka ku tri esedia wana okwa kutu enchuka mala gela ketagela kulupitalu tuina ke wao ko wao enchongo zenu lutoma singa lutoma zotula kikilo vana fulu kade enchongo koncho muntu una enchongo zani kanti enchongo za mambo ikulu monanga ngasi ongeye kinovaika nkaka yando kwenda gwana na ngayandi yeno lwakino kake njola papa dudama dodokolo tuvioke enchongo kaka itoma singika edi antatu akitata voba kidio nkento unayo wana ngeye nanyo sompele ngudi yao owana ngeye kubaso ompeleko dodokolo do luyambula ngofimfita Siku mono madia gita vova Siku kwa hino akitata kwenda fimfitanga wana akentwenu wana balunatini kuna longo ukina wanzola wana wangu wana wao ukotele lukumini nzomosi oneto wanani kadifozo la nsusu zola ematuvi ikinga na kivovo kwa woluaka kunzo ongu dia usekafuene dia kako nani dia komoene vo kwenda fimfita wana akitata Siku muna simba ngo wana onkento kezidi yao munanzo uba muena muna meso makise yo mwana kuba mueni muna meso mankakako makinkadia mpemba dodokolo do eko kondambo yoyo akitata lusingika ulekola kade unu kyakyo yeto enza muno ngita vovavo enza yanga nyambo tekancho yeto wantu yo wana makento munanchungi yetu twakolanga mono madiya phangizami kabazolanga kuntisa kovo muna mbati yankatu kina yakala vo imwana kete kadi wampo ena ya kolela yetu wana makento kaka babati langa vo mwana nkento tomavuika mwana nkento kevuandilanga mpile yoyo wawuno kiaki tufete kebelanga yo wana makento wana makala omase mansanti meta fimfito wana makento meta fimfita pediaka wana makala kitabakisako idina vomono mvovele vo Siku vomuene vo nge kuzolanga wanako onkento kakalayo wanako kuvava onkento nduna kautidiko ongempe wa mwana nkento vomuene vo ontimame muno ke ulendanga kwa niko usanto wana nkaka wana muntu ankaka sosa Yakala dina kadia utidiko luilwe madia masamba ovovele manga sengenina otomene sasila wanta ole bavovele vavo umadi masamba ovovele manga sengenina otomene sasila konchondo na unayo matu kawa konchondo na unayo ntima kalonda kasadila yoyo